Resulî axir zemonî, ti roşnayê wir çimonî, tim û tim wesfon tu vonî. Ya Muhammed, ya Mustafa, tim û tim wesfon tu vonî. Ya Muhammed, ya Mustafa. Ti ma teye zaf delalî, şew û roj teye mar xeyalî. Ti qey ma ra nîbên xalî. Ya Muhammed, ya Mustafa, ti qey ma ra nîbên xalî. Ya Muhammed, ya Mustafa. Eşqê tu ra wa mest û lala, nîweş xefleyetî bî hala. Gunon xu seyr nala wa nala wa. Ya Muhammed, ya Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem. Eşq tu ra wonên bilbilî, konî cezbeyê ay sumbulî, pê tu bêna ya vilî gulî. Ya Muhammed, ya Mustafa, pê tu bêna wa gulî vilî. Ya Muhammed, ya Mustafa. Ti îmom ay enbîyonî, ti rehber ay ewlîyonî, en alemî ruh û conî. Ya Muhammed, ya Mustafa, en alemî ruh û conî. Ya Muhammed, ya Mustafa. Umir şife bi xeflet û qusur, honcî ma keyên fexr û surur. Omya ver bêr tu zar û zur. Ya Muhammed, ya Mustafa. Omya ver bêr tu alî, birî kosya dest û xalî. Nîweş guno wana bî halî. Ya Muhammed, ya Mustafa. La ez hîn şîyê ver bêr komî, çunkî ti ma mehbûbî Homî. Reuf Rehîm tu rê ez nomê, qê mumîno Resulallah. Reuf Rehîm tu rê ez nomê, qê mumîno Resulallah. Çiman ser, teşekkür ki. Seyda, ma tîya de Bursa de Mala Mehemedê Muradon semedê heyatê ey, cuyayîşê ey û heta nika Zazakî de çîyo ki nuşt, ma derheqê ey de ome. Ez qayîl a verco ede persî. Wext ma vanê Mala Mehemedê Muradon, kom o, komca de omîyo dinya, qijtîyê şima, heyat şima, medrese şima sinî vîyert, şima ma rê nera behs bikir. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Nomê mi Muhammed, dewê Muradun, pabestê Genc ya, Darê Yenî wa. 1952 de ez omîya dinya. Uca de mekteb ma wend, babî xwu het Qur'on ma wend. Fiqih ma wen uca de, miqdarêk Enwar kitabî fiqih malum mezheb Şafiî de ma wend. Bad aya cîron ma Mala Wisif bi rahmetullah aleyhî sarf û nahwe mi co yid wende. Bad Şimdi seyda, aya şima Darê Yenî de, şima va Darê Yenî bestê xwu ra qezeyê Çolîg ya, şima uca de omê dinya. Belê. Qijtê şima uca de vîyart ra. Belê. Şima çi wext dest bi wendişî medrese kerd? Wendiş medresa sêr mi 7-8 serrî bîya. Mi wendiş başli ke, uca ra bad aya ez şiya Mûş. Ekserî zaf wendiş mi Mûş id qedîya. Peynî de co Seyda Mala Abdullah Kotalî meşhur yo alim mudeqîq o. Co yi de îcazet mi da. Ez wexto ku mi wezîfe girote, ewil. Yanî bê Mûş şima zobîna cayêk ti şî medresa yan nê? Cay bînon de mi wend, tay wend. Mi Diyarbekir di, Bismilê di wende. Bad aya, yanî Bîngwel de zî ekseriyet mi Mûş id wend. En wendiş medrese de seyda yo usulêk esto yo nê? Yanî yo talebe wextê ma newi dest bi wendişî medrese kerd. Tabî. Verco komci îlim wunen, uca ra şin komci seyda vînen, usul medrese sinîn o? Ewilî, ewil mesela eqîde wonên. Eqîde ra pê ma ena medresê xwu de zî o qedi kên. Bad aya fiqih ra başli kên, şerîet mezhebî Şafî malum o. Ay Henefî bi ma dersê Henefî zî dön ce, fiqih Henefî. Bad aya sarf ra başli kên, nehwu, bad ay şin mantiq, maanî, heta ku en îlim qedîyen bellî yanî. Ay kitab yê yên wendişî, ay pîlon ma o şekilî de kê rez, ay kitab ma bellî. Yanî o wext hina beno, yanî yo merdimê ku ma vaj wext medrese wuneno, yo silsileyê kitabon esta. Belê. Ê kitabon gereka rêz bi rêz biwon, biqeyd û uca ra pê hema beşko medrese biqeyd no îcazet bigêro. Belê, belê. Eynî o qidra wa. Bi a sira de, bi o reze de, ay kitab wexto qedîyê, bad aya wezîfe gên. Seydê şima kom bi medresa de, şima va? Medresa de seydê ma zafî bî. Solaxon de zî bo mi wend û mi vîr, Seyda Mela Abdussamed rahimehullah mezra de, mezrê Solaxon de. Mûşi de seydê mi Mala Eşref e, Seyda Mala Seîd Hud birê, birazê Şêx Mahmud Qerekoy Hud de zî eka de hê heyat de, hê çi de, Allah saadet afiyet bid yine, hê Wan de. Uca de en peynî de qedigo mi va, ay go îcazê mi da, Seyda Mala Abdullah Kotalî bi, zaf alim mudeqîq ib, hem seyde ay seydon ma v. Seyde yîni bi, yiz çi diwen, Motkî, Bitlîs Motkî Oxîn, dewê Oxînî diwend yîzn zî, co Şêx Asim ya, Şêx Xalid, Şêx Mezher ay birê bî, uca di kî Şêx Eladînî di yî wendib. Belê. Ma na çî zî meraq kên seyda, yanî ma von ya talebe wext medrese qeyna îcazet geno. Yanî qeyen îcazet ra yo merasîmêk esta yo ne? Yanî yo talebe wext qeydîna sinî qerar dîyen ci von en temam? Eynî merasim virazîyen, ma elhamdulillah acizane ma layîq nî, feqet îtya de ma di hêw îcazet da. Îtya Bursa de ma di hêw îcazet da. Îcazet de qedigo mi va ay kitab qedîyê, ay talebo îcazet dîyen ci. Bad aya ay talebê hîn êşkên bibê wezîfelî, wezîfe bigîrê. Belê. Şima komca de îcazet xwu gurîya? Tarîxî yen şima vîr yon nî? Sêdê tarîx 1900 yanî 76, 77 o are de bîyo. Belê. Şima medrese qedîna, îcazet gurîyet, uca ra pê şima se kerd? Uca ra pê ez kota îmtîhon, mi îmtîhon qezonc ke, ez bîya muezzin di Yedîsu. Şima seyda medrese ra pê hina, ma vaj fexrî beno ya, hani hema dewlet de maaş nî. Şima fexretî, malatî nîkerd? Sade mabên ku mi wendî, ez îzinlî, wexto ku bi îzin omêne kîye, aşmê Remezonî de yo dewê ma esta, mezrê dewê ma Zimak ma ci rê von. Mala Selhedîn dewê ya, Allah selametî bid, Mala Selhedîn ho Konya do, alim ku pîl o. Elhamdulillah. Dewê Mala Selhedînî de mi aşmê Remezon fexrî mi îmamtî kerdî. Bad aya wexto ez kota îmtîhon, ûmeya Bîngwel îmtîhon virazîya, îmtîhon wexto mi qazonc ke, Hîn medresa, ez medresa ra vejîyawa. Evet. Şima dora verîn, şima şî qezey Çolig. Yedîsu şima uca de dest bi mallatî kerd. E, uca de. Uca de şima çendek mend? Belê, uca de guerê di serro ez menda. Bad aya ez omîya Darê Yenî, comîyê petrolî de. Evet. Uca de zî ez çend serr menda. Evet, bad aya, huncî ez şîya dewkê Suelaxon Arzeng cîr vonî, evet, dew Mala Elî Hasan yin. Seyda, en meselê çi esta? 1980 de. Şima zî ez texmîn kena surgun bî o wext, nê? Şima o wext komca de wazîfe kerdîn? O wext ana dewga mi va Arzeng cîr von. Evet. Dewê pabestê Suelaxonî ya, vêr awkê Murad da. Uca de nizdî 50-60 te îmon ma pîyorî Kenan Efendî ma surgun kê, ma şî Kexi. Dewga ez şîya, yo tek misilmoni tey çinî bi, yo yarim piçûq ib. Çi evona yarim nîme ve, nîmcet ve. Çunkî o comî viraştib, qê menfeet xwu vat, belkî ez kadro gena. Wexto wendişî zaf çinî bi, nêşke kadro bigêrû, comî kilît kerdib, zê eynî zê yo merek. Eynî merek çi qeyde ra kilît kerdib, merek şima zoyna. Evet. Ma simer kên de. Eynî o şekilî bi dûr comî. Ez şiya uca onîyawa durum ra, ehl nimaj şo çin û, uca ra mi îstîfa ke. Mi îstîfa. Seyda, şima behs kenê la en 1980 ra pê şima va şima surgun bîya. Yanî sebebê surgun şima çita bi? Dewlet şima ra vatên se? La ma ra ew ku vatênê anayasa red qebul, wexta ku aya erz ke miletî rî, milet ayî ma Bîngol melum zîyed vejîya. Yanî bi guerê çî yin nufus, Bîngol birincî vejîya. Yanî dewlet şima ra nêvatên, 1982 de wext referandum virazîya, vatên rid malon ra tîya de şar red dawa. Va, ay ra ma surgun kê, nizdê 50 tên ma surgun uca kê ay. Ay hevalun ma ra tekin îstîfa ke, tekê yin iz bîlaxere mend, neqil xwu girot başqa ca. Şima Gexi de bî, şima çendek uca de mend, şima îstîfa kerd? Gexi zigo bad surgun. Di hîrê roj mena, zîyad nîmena. Ha, şima surgun kerd uca, şima şî, şima onîyê wazîyet ra, şima va îta nêben, şima îstîfa kerd. Mi îstîfa ke, uza ra ez şiya Mardîn. Ez şiya coyî de talebê mi ders dênê. Mi talebê ders dênê ci. Uca de zî ez di hîrê serr mena. Bad aya Seyda, ez qayîl a ena meseleyê Şêx Selaheddîn û Mardîn ra behs biker. Enka seydayê ke ma vaj Çolîg de wend û ha zazakî nuşta, ha zî zobîna kar gure de muştexil bî. Zafî non de wext ma qisey kên, en meseleyê Mardîn û Qiziltepe ra zaf behs kenî. Yanî uca de medrese, şima zî va medreseyê Şêx Selaheddîn esta. Şima cuwa verna yo îrtîbat şima uca bibi yo nê? Şima senî xeber guriyet şima şî uca? Cuwa ver bibi, babî yî Seyda Şêx Ebdurezaq, xelfê Şêx Ehmed Xezne rehîmehullah. Ziga ez Suelaxon de bîya, ez genc de bîya, ez şênê omênê. Îrtîbat ma, ma cuye tobi kerd, tarîqet girot, tesawuf. Ma kot tesawuf. Bîlaxere wexto ku ez tekrar şiya uca, Şêx Selaheddîn rehîmehullahu teala, enew babî wefat kerdib û hernê yi dib a medresad. Uca de guerê hîrê çar serr uca mi ders da. Bîlaxere honcî mi görev, wezîfe girot. Seyda, ena wext medrese de ders dîyena ya. Şima wext mesela medreseyê Şêx Selaheddîn bî, uca de Çolîg ra talebê omên yo nîye? Yanî komî ke şima bişinas. Çolîg ra bî. Zavî ay talebon ma cîwarî 30 ten bîbî, zavî yî Çolîg ra bî. Talebê Çolîg ra omên, medreseyê Şêx Selaheddîn de ders guretên. Elhamdulillah. Ay talebon hevalon ma ra, ma ez heya kena vaj talebê ma. Ay heval ma gê co ma û çend herf wendî, eka de ekserîyetî yin ya îmamî, ya waezî, ya muftî, ya profesor heta. Ey, maşallah. Belê. Ez nê zî vaj Seyda, mesela der dermalê ma de, ha Mûş de, ha Bitlîs de, în zerron de zî zaf medreseyî bî. Medrese zaf î. Feqet o wext den ra şinî Mardîn. Mardîn ma ra binêk dûr, guerê în con bînon a. Yanî semed Seyda ra yon a medresa binêna zaf meşhur bî, milet şin uca? Nê, medresa meşhurî nîbî. Medresê heme ca de bîbî. Uca de qey ku ayngê raxbetîn virazîyenê tarîqet tesawuf qey ay şênê. Ekserîyet qey ilmî zî şênê. Qey ilmî zî sade etêne nîbîya, başqa heval ma bibi, Mala Îbrahîm mesela ho çi do. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Surey Fatiha, Fatiha Ummul Kitab, dadê Qur'on ya. Çiqa mane Qur'on de estî, ay mane Fatiha de mewcud î. Çiqa Fatiha de êt Bismillahirrahmanirrahim, ay de mewcud, heta tay vonî nuqte ba de mewcud o. Çira? A nuqta îşaret kena Allah wahidul ehad. Medh û senê Allê yo. Wesif Allê dono, çiqa hemd est qarşî nîmeto, xeyrê nîmeto, bütün yî xas Rabbul Alemîn. Mo nîvon Rabbul Muslimîn, Rabbul Alemîn, alem. Xeyrê Allahu Teala Celle Celaluhu pêrin ir von Rabbul Alemîn, çunkî pêrin ken huê, rizq pêrin don, pêr yî mexluq yî wê, hê bin emir yî de. O Allah ku wesif yî daha dewam ken, Rahman Rahîm. Dinya dost dişmen nîvon, rizq pêrin don Rahman. Aygê muslim, xeyrê muslim, heywanat, bütün, teyr benî, muercele benî, heşerat benî, bütün yin rizqin Allah don Celle Celaluhu. Rahîm, qîyamet id rehmeyî xas mumînon a. Kafirûnî rehmeyî çin ya, ena ma gere pê bizon. O ku Allah kî, o Homa go Malîkî yewmîddîn. Muqabil yi di holî wa, xirab ib xirabî wa, cezê yi esta. Allah Celle Celaluhu Malik roj qîyamet o. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. Îtya de ma ebdê xwu îsbat kenî, ya Rabbel Alemîn, ma wazenî, en muhîm meselê ma, arzû ma, waştiş ma çita wo, ma ay biwaz, ema wasite lazim. Yo wesîle lazim kî ma şi huzur yî, ma yî ra biwaz. Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu, ay ra ma vun iyyâke na'budu. Ancax, ancax ma tu rê îbadet kên. Bî tu ma çi rê îbadet nîkên. Ve iyyâke nesta'înu. Yardimê ma ancax ma tu rê yardim wazeyn. Başka xeyrê tu ma çi rê nîwazeyn. Ihdînes sıratal mustaqîm. Ti ma biyar birasin cado rar Qur'an, rar sünnet Resulullah. Peki elhamdülillah ma vun înşallah ma hê hîdayet de. La ma newi resên hîdayet. Nê maneyê aw kî, yanî edîmna ale sıratil mustaqîm. O rar go ma hê tede, ti ayd ma bi dewam kerdiş, ma o rar ra ma nîvej heta nefes peyin de kelime şehadet ma biyar, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Nefes, heta nefes peyin de ta ana kelîma nesîb ma bikir, cado duaxrî, cadê Qur'an û sunnetî Resulullah yo. Ve sıratellezîne en'amte aleyhim, ay ge tu nîmet xwu do yin ser, cade raşt o cado. Cade ay bîno nîyo. Ay ge xedeb tu yin ser virazîyo omo yin ser, ti yin ra yers bî Yahudî, ay nî, weleddallîn, ay ge cadê xwu şaş kerdo, ay ge arminî, ay nî. Belkî ay ge cadê rar pêxemberon de, rar salihon de, ewlîyon de, mutteqînon de, rar yino encax ve encax. Ay başqa nîyo. Ay ra lazim ma serî, ma sıratel mustaqîm serî dewam biker. Ponc weqit farz nimaj xwu nîvîyarne, ma Allay xwu vîra nîkere, Allah dewamlî ma vîr de bo. Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu, ay ge xedeb Allay varo yi ser, ayê Yahudî Hrîstîyan ma ayn ra nîbe, çunkî kufir ayn şubhe çin o, çunkî yi nîvon Muhammedun Resulullah. O go nîvaj Muhammedun Resulullah, şew û roj la ilahe illallah vaj kafir. Sarê yi secde de 1000 serr û nîvaj Muhammedun Resulullah kafir. Çira? Çunkî emir Allah yo. Allah von Muhammedun Resulullah. Muhammed Resul min o. Wellezîne eşiddâ'u me'ahu, wellezîne eşiddâ'u me'ahu. Ayet dewam ken welhasil. Yasin vel Kur'an Hakim, inneke leminel murselîne. Allah tesdîq ken pêxember ma, pêxembertî yi d şubhe çin o. Ay ra ma gere dewamlî hişyar be, ma rar xwu şaş nîker, Ma cadê rar Peyxamber aleyhissalatu vesselam, ay warisun yi sahabîyon, tabiînun, ewlîyo, ma rar yin terk nîkere. Amîn. Tana duayê ma qebul bikerî, peynê Fatiha diz. Çunkî dewamlî yena vat amîn, istecib duana, tu duayê ma qebul bikerî. Seyda, medrese de komci zon de ilim diyen? Yanî uca de ma vac kitabî kiş winîyen heme erebkî. Feqet zon tefsîr ya zî zon ders dayîş çita bi uca de? Wexta ku ez medresa bîya acizane, mi ders dêne ay heval ma gê ma dir vî, embaz gê ma dir vî, ma ders kurmoncî dêne. Çunkî ma kurmoncî wend, ekserîyet zavê yî ma co sêdonê ma yê, ala derenceyên alî kir, kurmoncî ma wend. Wexta ku ez omîya Arzêng mi va, Zazey bi tabî malum, ay Solaxon, a dew Solaxon, uca di mi Zazakî da. Ha, o wext hina komci mintiqa de hakim, komci zon bi, uca de o zon de medrese de ders dîyen. Bad ay omîya genc uca darê yînî de zî, mi bi Zazakî da derse, bad ay wexto ku ma genc de bî, en kitab ma yê, enê mewludî, mewlud ay ma yenci, ma yenci seyda. Ma uca di yanî wendê wexto mewlud virazîyêne, ez ena sêr vona. Yanî tesîr yi zaf virazîyêne zê ay kurmoncî. Seyda, şima şî Mardin, şima şî Qiziltepe, medreseyê Şêx Selahedîn şima hîrê serr mendê uca de. Dima ez ona şima qerar xo yê îstîfa tepîya gurîyet. Şima newe ra tepîya gêrê malatî ser. Wexta ku mi wezîfe mi waşt bigîrî, xetaen, yanî aslında gere komca mi biwaştê, eşkenê tayin mi bikirê. Bilaxere ma pê hesî, ez eşta min ay Îmam Xetîbî ki Qur'a oncên. Qur'a ma ont tê Çorum vejîya. Her kes mesela doğu wazene, kom nîwazen şu batı, şu Karadeniz'e, ehîn nêşkewo, yo saet muhlet da, nêşkewo degiş kir, degiş nîb, mecbur eşya Çorum'e, Bayat qezası yo dewê yî, uca de guerê di serro mena, bilaxere Bîngwel mar yasax ib. O go Bîngwel. Yanî o waxt hena kerd o waxt. Şima ra va şima eşken tepîya agêr malatî, feqet şima nêeşken Çolîg de malatî bikir. Çolîg de malatî bikir, belê. Çunkî îstîfê mi bi îxtîyarê mi bi, mi bi kêf xwu îstîfa kerdib. Yin nîdab îstîfa kerdiş. Ay ra göre wezîfe mi huncî girot, nesîb ma şi uca. Uca ra zî Allah yi ra razî bû, ya ef kerû, Hacı Heqî milletvekilî ma bi. Û axir çî ma viraşt, tayin ma viraşt. Mi va en dewka peyin ayê Palî Bîngwel mar yasaq. Hiç olmasa ma nizdê ujê bi. Nizdê Bîngwelî, wir ku a ser Parsîyo esto. Nizdê Gwevderî, uca de zomîya uca. Uca de zî talebê ma bîbî 10, 15, 20 te bibi. Ma medresa viraşte. Çar ponc serr iz ez uca mena. Uca ra pê şima tepîya ome Çolîg? Uca ra pê tekrar hîn Özal, wexto Özal ome û qanûn da wera, uca ra ma neqil xwu girot, amîya Darê Yenî. Darê Yenî şima ome komca? Darê Yenî de zî genc mi va ya, cumê ma verîn petrolî bî, bilaxere wexto ku cumê afa başlike uca de, ez şiya uca kî mi çunkî uca ra nizd ib, a comî 10 serr id ma temom ke. A comî temel ya ra ma başlike ma temom ke. Şima tepîya gêrê a, şima ome merkez Darê Yenî de şima malatî kerd. Teqawutê şima çi waxt bî? He? Şima çi waxt bî emeklî, teqawut? Ha, emeklî uca ra 80 serr küsur uca menda. Bad aye a omîya îtya Bursa, 2011, îtya de, ez îtya de 2010, îtya de emeklî bîya. Seyda, îta de zî xwu ra cayêk ma o tede ronişte, îta yo medrese wa. Talebeyê şima zî îta de estê. Belê. Yanî o usul verîn şima hêna taqîb kenî. Aynî. Îta de ders dayî şima, usul şima medrese sinîn, şima ene ra zî ma rê behs bikir. Ma îtya de, ena medreseyê ma, Allah tera razî, yo genc îmanlî, Bîngwelij ma genc, Qasim, Allah sihet afiyet bid ci, ena medresa ma rê girot, teslîm ma ke hîrî qatîya. O ena medresa de zî qatê diyar cê rakotiş, qate mîyonîn mescîda cê ders, qate binîn iz cê desmaj û mutfaq û yemek. Yanî îta de zî şima xwu ra va di dorî şima merasîm îcazet zî viraşt. Yanî talebê şima tîya qeydne û şî bî seyda, bî malla. Belê. Talebê ma eynî o şekil îtya de ma tirkî don. Îtya de hînî ders dayîş ma çunkî ay gê zon yin tirkî bû, ay zî mîyon de estî, ay ra ma îtya de hîn ders dayîş ma tirkî wû. Elhamdulillah, îaşê ma zî ena îmanlî estî, aşevî yin estî. Von se, yemek fabrikası. A fabrikayê yemekî uca de mar şirawin talebon mar, o şekilde ma hê dewam kî. Seyda, ma anka bê nuştiş şima û Zazakî ser. Belê. Yanî şima çi waxt dest bi nuştişê Zazakî kerd, verco şima çita nuşt? Nuştiş Zazakî ziga Qiziltepe de vîya, uca de ena qit'e qit'e mi nuştêne. Mi nuştê, yanî dewam, o şekil mi dewam ke, bütün sefhon umrî xwu de mi nuştê. Şima qesîde nuştên o waxt? Qesîde mi nuştê, belê. Yanî nuştiş şima, hena şima pê herfon erebî xwu ra nuştên, şima qeyd kerdên yon nîye? Band ben, zobîna çikêk ben? Band iz bîbî. Band, ay heval ma gê ena waştê hes kerdê, ma yînir band iz kerdê de, mewlid bi, ay yo Yarî bi Hikmet Zazakî, o iz kitabko qij û înternet id est. Yarî bi Hikmet. Hem yarîya hem o hikmet ko ho tede mi ay beyan kyo, o ya zî înternet id est. Seyda, yoz medresa de ez texmîn kena, uca de zî şîîr zî esta. Şima mesela mewlid wendên yon nîye medresa de? Belê. Mewlid Kurmancî, Zazakî, şima komcî şîîr ya zî komcî nuşte, edebîyat şima wendên medresa de? Medresayê ma d. Mesela Ehmedê Xanî beno, Feqîye Teyran beno, Ehmedê Xasî beno, ya zî Malay Batê beno. Malay Batê ekseriyet o mewlid yin o. Mewlid omen wendiş. Mewlid Zazakî to şima raşt co meyon nîye medresa de? Zazakî a penî de ez uca zigo Darênî d bîya, Îmam Afa Camîsî. Uca de mewlid guerê heftêke de mi en mewlid ke hazir. Ez onîyawa miletê ma. Şima çira en mewlid nuşt? Yanî hikmet nuştiş şima çita bi? Hikmet nuştiş şima yê mewlid çita bi? Anew ay mewlid û Kurmancî dehêw mi heta maneyî co sêdê xo di wend, çunkî Kurmancî, Farisî, Erebî muxtelît tîmyon do. Ay ra miletê ma fom nîkena, zaf, yanî giron. Mi zor tere mi fom kerde, mi ders iz girot. Ay ra mi îhtacî dî, mi va ez qey zonê ma nînusî. Wa miletê ma daha rehet fom bikero. Heta ma şî yew mewlidê Remezov, uca Darênî de, ay cîron ma bî. Ewil mewlid Kurmancî mi wen. Bîlaxere wexta ku ez onîyawa cemaetî di yo hereketêk çin. Wexta ku mi başlik ke mewlid Zazakî uca ra pê mi wend, ewnîyawa ay yê kiştê mi de hê bermên. Çira? Çunkî tesîr ke, mêrik fom ke. Zon yin o. Elhamdulillah. Bütün zon Allahu Teala de hîç yo ferqêk çin o. Fazîlet yo zon ay bîn sêr çin o. Pîyorî Allahu Teala înson de zonayîş. O waxt sebeb nuştiş mewlid şima, şima wa milet binena rehat fom bikir, wa bizon heyat Hezretî Peyxamber wa bizon, wa binena rehat îz bizon kî tîya de çita vacîyen. Elbette. Şima mewlid ra pê zobîna nuşteyê şima çita yê Zazakî de? Ew şiarê bî rê rê dewam kena, ay hemo de dewam kena. Bad aya yo fiqih kitab bi mi nuştibi. Sefînetun Necat bi, Allahu alem. Aya mi şirawite, ay Ehmed ma ho Kayserî do, Eğitim Merkezi Müdürü elhamdülillah. Yi şirawit, kom ca, wela Hakkari kom ca yo çî virazîya tu dî. Uca şirawit mewcud. Uca est. Şima seyda mesela waxt Zazakî nuştên, yanî der dormalê şima de ha seyda beno, ha şar ra zobîna însonî benî. Nevatên mesela ena Zazakî çira ti nuşta? Qey nuştê şima yê Zazakî milet vatên se? Zaf o qede her kes raxbetî çinî, yanî arzu yin zaf çinî. He. Yanî milet pa hes kerdên ya? Ay gê hes kerdî, ay gê mesela zon xo ra hes bikerdêne, kêfîn omêne. Heta xîreton ay cîno daha zîyade bi. Eka ez el anizî cînî hê en mewlid wonên. Zazakî wonên, başka mewlid nîwonên. Yanî xora o zaf iz tesîr virazîyen. Şima o waxt hena mewlid şima binena zîyed mon şar ra bîyo vila. Belê. Mesela ma cemaeton de beno, ekserîyet zavê yî mîn xîreton daha zîyed o. Belê. Seyda, Ankara pê mesela nuştiş şima o Zazakî nîyet şima taba esto yon nê? Hemo çin o. Ew dîwane temam ise, mi vîr de tawa çin o eka de, belkî ben. Yanî o waxt hena beno. Mewlid şima xo ra nuşt, yo zî yo eqîdenameyê şima esta Zazakî. Eqîda peynê mewlid da. Aya şima çi waxt, çi sebeb ra şima nuşt? Mewlid dir. Bad mewlid ma ay nuşt. Şima qey talebon ra nuşt, yanî medrese de şima bid wendiş? Her kesî çunkî. Yanî Ankara pê nîyet şima o nuştiş Zazakî de çita, şima von mi hîn nuştiş xo yo Zazakî kerdo temam? Belê. Eke tawa çin o nîyet mi de. Yanî şima ana mesela mewlid şima nuşt, şima eqîdenameyêka Zazakî şima nuşt, yo zî şîîr şima estî, şima çoynon zî zey yo dîwan biyarî yo ca. O wext enê hîn mon şarî de hindêk bes şima. Belê. Qey Zazakî. Belê, ay kitab fiqih esto, fiqih Şafîî. Fiqih, awiz şima Zazakî nuştîyan? Zazakî. Şima şîîr nuştîyan, nesir yanî? Nê, nesir. Nesir. Û mi va ya Ehmed ma rê mi şirawit, o şirawit, îlahîyat wela ha qarîb ça de bi enî zo şirawit uca. Uca îlahîyat de esto. Seyda, xura enka ma von ma Zazakî, xura wazîyet Zazakî zî enka zaf hol nîyo. Yanî hêdî hêdî ha bena vîn. Yanî hena zê persêka peyîn ez pers. Şima mesela ey ke Zazakî qisey kenî, ya zî Zazakî nusenî, şima ci rê çita tavsîye kenî, wa se kerî, wa sinî hereket bikerî? Bawer bike, zon Zazakî bîyo, çiqedê şima nîva zaf kêmî yo. Çira? Ti onîyenî, miletê ma wexto ku ti onîyen Zazakî goya xeber dun, nêşkên Zazakî yo cumle tam biyarê yo ca. Îlla Tirkî ardên mîyo. Îlla. Ay qijon xwu dir ti onîyen kî xwu Tirkî xeber qal kên. Sankî ti vun qey Tirkî yo marîfet ya. Zon şima esto, zon xwu qal bikêrêne, û ay qij şima zî wa bimusêne. Zerarî çi esto? Heta zon ma uca de mi vat şîîr de beyan kyo, zon Tirkîna zaf daha zîyed o. Ayîni tezkîr tenîs çin, ay ma de esto. Ma de mesela cemêrd ti von yeno, cînek von yena, ayîn von geliyor, geliyor. Ay ma zîyed o. Yanî xususîyetî binêna zîyede şima. Zîyed o, belê. Seyda, o wextna qey peynî, qey qedîyayîş program zî şima eşkenî ma rê yo şîîrêk biwon û ma biqedîn uca de. Belê, belê. Sarê çiman ser. Qey hişyarî wa. Lazim kî ma hişyar ib, ma xeflet nîk, hayê Allay xo biv. Ena dinya de ma xeleqtul cinne wel inse illa liya'budun. Îns cin mi qey îbadet viraşto, mi qey îbadet viraşto. Qey Allay rê qultî bikir, ebdî ma biker. Ay ra ena qesîda qey hişyarî aye wa. Ey xafilo umir qedîya resa penî, merdon ra îbret nîgên hişyar nîbenî. Nîvon se ben en halî mi ti hey hewar, mi têna erdên o çuxur nîyonên mi diyar. Nîvon se ben en halî mi ti hey hewar, mi têna erdên o çuxur nîyonên mi diyar. Xo vîrnîyanî ti serxweşî sekranî mest, taet nîkerd şênî uca ti veng dest. Xo vîrnîyanî ti serxweşî sekranî mest, taet nîkerd şênî uca ti veng dest. Zikrî Homê nîkerd gêrê ti betal, nî bî fayda şi qedîya o umrî tu delal. Sohbetî ehlî Homê di nîniştî ru, pê nefs xu wo pîsi xapî babi hu. Werdişî xu di nîpersa herom û helal, ti siwa şin hudurî Xaliq Zulcelal. Werdişî xu di nîpersa herom û helal, ti siwa şin hudurî Xaliq Zulcelal. Ezabî Homê zaf çetin û giron şedîd, xeflet mekû taet bik qey Xaliq Mecîd. Hêt gunona ti zaf harî hem xafilî, ezabî Homê nîyanî xu vîr zaf cahilî. Hêt gunona ti zaf harî hem xafilî, ezabî Homê nîyanî xu vîr zaf cahilî. Von qey ena dinya daîm ebedî wa ya, gelek înson zê tu kiştî ya canî wa. Eşqî Homê ra bivêşni cergo kezeb, bib aşiqî ay Resulî şahê Ereb. Eşqî Homê ra bivêşni cergo kezeb, bib aşiqî ay Resulî şahê Ereb. Tewbe biker hesron çimo ti war kereye. Seher siwêt ti hişyar ib ey serwereye. Vaj ya Rebbî mi rî xu kerd sîya û tarî. Mi ef biker ti rehîmî ti settarî. Vaj ya Rebbî mi rî xu kerd sîya û tarî. Mi ef biker ti rehîmî ti settarî.